16 ada dari RW 6 Keraton. Jarak jauh. Dari Bapak Babinsa dan Babin Kantipmas Keraton Mojo mengamankan jalannya Karnaval Keraton. Ini dari kru RT 1 RW 6 Wong Talang Kulon bersama Brengos Pro Audio.
18 ada dari Brewok Pro Audio. Sama Pemutia Kompak.
nanti pasukan dari Brewok Audio. Di nomor 19 atau pesawat terakhir ada dari Blizzard Pro Audio. Semakin dekat. Amarel bersama Airmax Cafe. Langsung terakhir Karnaval Keraton Mojo Kediri 2024 Blizzard Audio. Sama